Tapi kalau you cuma tuan-tuan pegah nak kaul mana? Ya. Kak kampung kan. Ya nyo bentuk sabaknya salah ba ta dengar. Ruh tak pegah bagak, salah ba tak pegah, nyen dibuli lung lagi. Oh mah hantam tak dengar warkan. Ya tungkunya kagak pegah hajatnya puasa Ramadan benga. Kekahanan buai lu. Ya, jadi awal hari subuh nyen awal hari. Niat bak malam wajib takudam niat. Tabiit takudam niat bak malam. Maksud takudam niat bertanya bak malam. Malam di sini maksud ji dari habis dilup bulatan matahari itu ngen tamang waktu maghrib sampai tamang waktu imsak. Nyen otnan yang kal ke malam. Lihat tak buka puasa uranyo kajian ni ke puasa tengah. Kajian ni, kasah ni. Ya, dan bak niat puasa Ramadan wajib ke Ramadan. Ta'yin. Walaupun tak puasa dalam bulan Ramadan tapi orang tadi wajib ke Ramadan. Ya, saja lum puasa Ramadan tengah hurau. Saja lum puasa Ramadan tengah hurau karena Allah Taala nyen si kurung-kurung niat onan kaji kan. Yang sempurna pakai ban saja lu puasa singa hurau tunai perle bulan Ramadan dalam tunyo karena Allah Taala nawaitu sauma kadin an adai fardhi ramadhani hazihi sanati lillahi taala ramadhani yang ramadhana ya karena diidafah kepada hazihi nyen kalagak tak ada sekurung-kurung dia adalah yang saja lun puasa Ramadan karena Allah Taala dubnan kasah teuh perle yang kuat hana wajib tapi khilaf inan na pegah wajib jadi yang gak pakai ban tak pelihara khilaf kata haju perle bulan Ramadan mun saja lun puasa tengah hurau hana geteuh Ramadan nyo hansah niat ya tiap malam wajib niat dalam mazhab Imam Syafi'i tiap malam namun sunat taniat malam pun si bulan saja lum puasa si bulan Ramadan dalam tunjuk karena Allah Ta'ala nya walaupun geniak puasa si bulan malam hanya tamang hai pada anda kena bulan kau malam tapi malam hanaruh karena malam hanya terima puasa ya sabar lagi rinang mahir ya, geniat waktu malam pun saja lum puasa si bulan Ramadan dalam tunyo. Rodo nahir 15 orang. Nya kahana tu si bulan le, hana pupu sah keun si bulan cit. Niat si bulan karena zaman he hana terima puasa. Walau geniat si bulan nyen hana si zaman he. Sunat taniat si bulan malam pertama. Namun yang gasi dalam mazhab Syafi'i ke si malam. Walau malamnya tanya si bulan, malam tengah wajib niat lam. Malam lusa wajib niat lam. 4 faedah teman tanya si bulan. Yang wajib niat di malam. Mono faedah haji. Tati kedi na malam-malam yang tua taniat. Le kita niat puasa Ramadan, na tua taniat. Nyen malam pertama na taniat puasa si bulan. Nyen kita ikut mazhab yang sah niat si bulan. Mazhab Malik dia niat si bulan bagian. Tapi biar ada mantang tak ikut. Tuk baca puasa, rukun puasa, baca puasa raganyan. Yang bermeri cit. Biar niat mantang raganyan sedangkan yang baca puasa tadang Imam Syafi'i masa. Nya menyebabkannya nyen ka baca. Ba Syafi'i dalam baca. Rak baca tadang Syafi'i, rak niat dang rak deh. Nyen talfi. Talfi hansa ya hansa talfi lagi rumbuh fitrah gempeng ya ka atau nasabah tu tapi kalau you apa nyo kalau tuan you nyo pukun nyo kan ta fatwa tapi taklim ya taklim ada satu lagi sah niat menyatuan tadi waktu malam sahnya ba'awai raw nya mazhab Hanafi. Getanya beklam tua tanian
ban teringat tu kaitan mang watai subuh. Nah tadi dalam Ramadan beklam, puasa Ramadan. Nyembah mazhabnya jit niat ba awai uro. Subuh niat ju saja dalam puasa uronya. Ya Ramadan karena Allah Taala. Ya tapi kalau you cuma tuan pegah nak kaul mana. Ya kak kampung kan. Ya nyo bentuk sabaknya salah ba ta dengar. Ruh tak pegah bagok, salah ba tak pegah, nyen dibuli lung lagi kok. Oh mah hantam tak dengar warkan. Ya tungkunya kagak pegah hajatnya puasa Ramadan bengo. Kekahanan puai lu. Ya, jadi awal hari subuh, yang awal hari. Tapi kan mazhab Syafi'i, mazhab yang lain. Ya, kah.